amayaye birebiga nigo tukweshaka korwa ase orogongo rwagusi ase ngo kumanya buna nigo amayanda abwata ase kenyoro giabokeire emambe ya lero ase abamenyi bense meyo baba kuboka nabo igo konyora omungino yomo nabo igo omwana ye basiretie obugima bwabo ase nchira yobututukano okwanani getaseni kya Ndizi TV nigo baba kogikelia egekorekyo asibabulia obutuki bwabwango gokorekana nabo igo komanya obwene bwinganeyo chinga kecho boigo nigo babulia eserikali koeneke bunango tinya bale obulendi asichinsemecho eligotanga ebikorwa bunebyo koenekigwa ase amatuko abosio emibere yababere yo nigo yabagekoirwa gwika ase ngendu yenyangena muri kecho jobma angi nabaka gwekerana ase chinsemecho nabo igo gotwariganiria oroboti rokobwatia nigo yaba ebirero na mayanda ekenyoro kyabokeire ebungi abunchari county ya Kisii maiga y'abantu babere gusiria amagimabo ase nchira yobotutukanu igona atirire iga tori na fret togote buna mangana baira igo makabira ngina cheni kerubo na tamakirini nyatuka abaitire nyomba nenioro abakwete ono twasinyira kumanyambara biba baitete gake eyemaga yogosaganwa obutuko bwokuboka lituko lya lero ase omusubati bw'emyaka ya igatwa abeteka gusiria obugima bwaye ase barenge amonang'ina oyo abeteka goitwa korende gusiria obugima bwaye chingaki aminyokigwa gochia ase nyagitari emambi ya lero aminyoka n'abantu bane baraito kubwaterana na barabu twaikira iga twanyorire kene twanyora omung'ino iru nyagitari arafu twanyora nyagosirere no ara upaka bono igabuna to kwana ari bayo mongina ga iriru nyagitari wikirenjero okure nere kolengana ne amache na kirori oyo baga gwikirana ase enseme yuchinsa cia mambi niganyora ebibuli byenyombe yubitugutirense kolende ekerachi kurangeli na konyora mbali goitaba otuoma na konyora nganigo batigeire chingoma tintindi imeye nyombe yo achire bono mambiga nanyori bibuli biresiko gaiga ekemekengesa ensemo nikenda ensemo ngeli mbali gukwana nasukuma murango obwerore gwasi nachikozo sukuma iga nanyo mwana minto karairense ogweteka amanyinga igakire aitire narangeli gakimwana minto estanchungo gocha okuminyoka gocha nkike gose kiaba gaige nyombe iga mamere nale magose ndagu mama koko nale ku nyomba tuo mango twamosoke koko nale ngake tara kendo kora buna bamwagite abanyakenyoro mbagikiria eng'aneyo na goichanira okomentekana kwebikoro binga bunebyo na gusaba obotuki gokorwa obotindi n'oborendi goting'igwa erinde bachikonyora chinga kichinyororo monto ito na ituga ase petroli amagutekeranoga nturakora nonya matanga yo naende abantu baito nande botuko bwa lero ba family babere baitirwo omong'ina amano omwana oye esti bombati abegete barayoka erero ekebeya igobane dokumenti nyora goitwa gogororo gaiga igotogo itwa sengenjo egesunte igona abere ne liyanda lene sana serikali Kindiki county commissioner Kisii county tafadhali nonya nabasikali gaiga twarorero okonyoru kwabo igokwabera ogokongwa abantu babere bagoitikinyama erorano igona kumiri akiaba ekenyoreke mori neli yanda egente ketikato gerito tware security omokonyi umugambi bw'enseme Elmelda Kwambuka Benson nanekia egekoreke nagoteba obotuki nigo bono bwachakire linde kumanya ekene igoro yeng'aneye akinire nare gusabaiga mang'ana yabera makong na inde bone kenyoreke bono ngochi gositikere kamoranja serikali ntoito ba security tobwadisi otuki bakoru obuyamono egara abantu abakoreke bekiga bamanyikane okuru mulenda gaiga kekorengere kyakorekane bono mambia iga sekenyero kyabukeire abantu bere baitwa omwana na ngina ikine yakoreke besana ebintu akundi gumbiyo nto kumanyira kintu ya serikali tubwadisi digere ebintu naende mesikoro kereri yakabire abanyanyimbo maikirana ase enkeye na koira emibere yabo babere ase nkendu ya nyangena asobo tukibogenderete kumanya ekene igoro yeng'aneye
bono nigo gusaba kwabere gukorwegwa obotuki obotindi gokorwa elinde kumanya ekene igoro yengane ye ginko reporter ya Ndizi TV korubokeire ngo Morenda Ward ebunge ya Bonchari Job Maangi.